santrè seppo, adâ' mo-temmo alumni, adâ'. Anapa? Orèng lambâ' tadâ' temmo alumni, polana cè' segghutta acabis ka kèyaè. Mon mangkèn para rabu, mon ta' èberri' temmo alumni, ta' kèra bâdâ rèng acabis. Ta' kèra enga' ka kèyaèna. Ma' dhigghun ka ghuru langghâr, jhâ' makè kèyaè pesantren ta' toè cabisi. Bhender? Nah, tarèng ngako. Ngako. Padahal mon sanyama ghuru nèka sè ngèrèm setrum. Nè, lapo rè. Jhâ' thang-maghâthang rè. Nèka sè pas odi' bânnè kèng polana èkawirid. Pasaktè'èn rèng kanto panèka. Lepas kawirid torè maca'aghi Ya Hayyu Ya Qayyum. Mangkèn dâlâ ngolpa jhilân ta' kèra odi' jâ. Ongghu, yâ. Napa sè pas odi' panèka? Ènyarèyaghi kabel. Èsambhung bân napa? Èsambhung bân sè ngèrèm setrum. Kamma? Rowa, diesel. Sèra diesel kassa'? Ghuru. Sèra diesel kassa'? Ustad. Kèng bilâ la tèra' aghâ' panèka, pas kaloppaè ka diesella. Wa, èdina kadhibi', wa. Adâ' rèng enga'. Mè' pas bâdâ rèng enga' ngèssè'na bensin, ngèssè'na solar. Adâ', arapa? Tèra'. Sound system. Arapa dhika para rabu? Ma' mangkèn dhika ma' pas ta' kèdingngaghi ghuru sanyama diesel. Essona polana odi' la nyaman. Coba rè, pas matè. Bruk, sound matè. Napa sè èlonca'è? Diesel. Pangoca', "Huh, jhâ' diesel Cèna èyangghuy." Yâ. Dâ' iyâ kèya makè nèng imtihan, no. Coba mon imtihan, mon bâdâ panobatan bintang tauladan. Opo, kajâ' mapoko' MC. Untuk acara selanjutnya, penobatan bintang tauladan. Itu lè bârâ', lè bârâ' bâghâr. Dia lahir dari satu keluarga yang harmonis. Si, padahal eppa'na bân embu'na atokar malolo. Dia lahir dari satu desa yang sejuk, iku. È dimma bâdâ Madhurâ sejuk? Jhâ' iyâ marè ojhân pagghun potton, yâ. Dia adalah, iyâ, matettheng. Nanda Arimbi Marina Pasa. Embu'na Arimbi Marina Pasa. Putri dari Bapak Misnadin. Dimohon kepada Bapak Misnadin dan Arimbi Marina Pasa untuk menaiki pentas kehormatan. Adâ' èlang kèyaèna. Pak Misnadin. Sella tèra' dâ' iyâ, Pak, ngoca', "Pilih." Wah. Sella berri' hadiah kèyaè, Pak, parèksanè. "Ana'na sampèyan nè, Pak Misnadin?" "Èngghi, Kèyaè." "Kelas berapa, Pak Misnadin?" "Abdhina padâ ta' onèng, Kèyaè." Yâ, ghun ngala' nyama jârèya. Jâgâ kellas ana'na ta' tao. Dhâddhi lakar sanèka. Lah, mangkèn ghulâ bân sampèyan torè bhung-sambhung ka ghuru. Nga'-enga' ka ghuru. Ghuru ngajhi, pas ngoca', "Jhâ' ghun ghuru ngajhi," jhâ' ngoca'na ghun. Ghuru ngajhi rè palèng molja. Syekh Abdurrahman As-Sulami lambâ' morok Qur'an, sampè' dâlâ nonno' nga' nèka. Patoju'na dâlâ ta' sèpa, èsoro ambu bân ummina, bân anona, bân pottrana. "Ambu, Bâ, ambiyân, Bâ. Ambiyân la ta' sèpa patoju'na. Jhâ' ghi' la morok Qur'an bhâi." Napa ca'èpon? "Dhu, enjâ' ko' ta' ambuwâ." Anapa? Engko' terro dhâddhiyâ manossa sè palèng bhâghus è dhunnya. Polana Kanjeng Nabi adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Palèng bhâghussa bâ'ân orèng sè ajhâr Qur'an bân sè ngajhâri Qur'an. Dhâddhi sè palèng molja acara mangkèn nèka bânnè imtihanan. Napa? Acara langghâr. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mon èkaraè, èkaraè Sumenep. Nèka mon Fatihah sè nèka, mon terro normal jhâ' sampèyan. Nèka èdingngaghi. Yâ, èbèrri'na. Ta' osa cabis ka ghulâ. Ngampong ka Kè Sarip. Yâ, èdingngaghi. Mon Fatihah jhâ', ghulâ ghu lem-malem. Fatihah èatorraghi dâ' rèng seppo duwâ' kaulâ. Bârâmpa bighi', pon? Duwâ'. Fatihah èatorraghi dâ' rèng seppo lakè', rèng seppo duwâ'na lakè' dân kaulâ. Bârâmpa, pon? Fatihah èatorraghi dâ' rèng seppo duwâ'na embu' dân kaulâ. Bârâmpa, pon? Fatihah dâ' ka ghuru ngajhi kaulâ. Bârâmpa? Pètto'. Sapa ngoca' bellu', yâ? Pètto'. Bâ ngoca'. Fatihah èatorraghi dâ' ka mattowa duwâ' kaulâ. Tambâi polè. Dhâddhi, akhèrra pètto' bân pètto' bârâmpa? 14. Pas maca Fatihah, 14 kalè. Anapa? Karena ghânèka sè palèng berjasa. Rèng towa duwâ', ta' osa bahas, jâ. "Laulal aba ma kanatil abna," jâ' sakèng tadâ' rèng towa ta' kèra bâdâ ana', bhender? Mangkana ana' nèka dhâng-kadhâng para rabu cè' korang ajhâr ka rèng seppon. Kè'-nyakè'è mon lo. Mangkana ghulâ mènta tolong ka pa'-bapa', bu'-embu' ka kanto. Empèyan mon andi' dhunnya jâ' bâgi kabbhi ka ana'. Ta' mèlo jâ'. Haram ta' mèlo. Andi' sepeda motor pa'-empa' ana', pa'-empa' pas nyamaè ana' kabbhi. Mon ta' adhârâ' empèyan. Adhârâ'. Pas ètanya'aghi, "Bâ' ma' èsambi kabbhi?" Tanya bâgi ghulâ èko. Empèyan mon andi' dhunnya, arta 5 hektar, 4 hektar bâgi, sahektar tegghu', tako' bâdâ sakè' ghâringnga. Ana' nèka mon ghun nyombhâng nèng sajuta, dâlâ para' dâpa' sakampong sè ngabâlâ. Hi. Kèng mon rèng towa nèng makabin ana' sampè' ngabi' 200 juta, 300 juta, jâ, ta' patè kèr-pèkkèran. Aghâbâyaghi romana ana', jâ, ta' mènta bâlessan. Bhender? Ana' èpakabin ngabi' 100 juta, è dimma mènta bâlessan? Jâ, enjâ'. Kor sè pentèng ana'na sè kaduwâ, lakè binèna, kènto patarèsna. Ghu-lagghu bilâ mandi la tas-kettassaghi obun papeddhâng kapan. Ghuru pas ngoca' pan, pona otang èko. Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Enga' ngara ka sè mapona otang rèya. Mon eppa' bân embu' nèng la ngalaèn. Andi' roma, kamar nèng duwâ'. Ana'na la marè akabin kabbhi. Aro ngallè ro ka budi, dâmma, ka dâpor. Sampè' binèna pas ngoca', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor." Sokkorè. Orèng sè terro cellep terro mellè AC, engko' bân bâdâlla ko' mèghil adâ' AC ma'-nyemma'. Kan èkowa, ana' satèya macellep èkowa. Iyâ, macellep, macellep bâdân. Jhâ' orèng sè namen bhâko lem-malem sè ta' lè-molè ro dhemmi ana', bânnè dhemmi abâ'. Jhâ' rèng kadhâng abâ' ta' sempat sè asalèna kalambhi, ta' sempat sè asalèna sarong. Kèng mon ana'na, èsalènè mon. Èngghi. Dhâri sakèng pèlakka ka ana', mon urusan ana' èlabân makè bârâmpa bhâi, kèng mon urusan madrasah nyorot. Coba nèng è Taposan pas mabâdâ acara karnaval. Ubuh, ghâjâ' sè dandani. Èpanompa' rèn-jhârânan. Nyèwa katentenan sè mi-kemmi dhibi' ro. Ètanya'aghi, "Ngabi' bârâmpa jârèya, Bu'?" Kèng, "Ngabi' 3 juta." Bu, ma' cè' larang, pas ngoca'. Bu, mon kabhungana ana' ta' nèng poro pèssè 3 juta jâ lè, kowa. Pas ngoca' ghânèka. Mon SPP sè 10.000 ma' ta' majâr bân bukit. Bâdâ orèng kanto makabin ana' ngabi' 100 juta pas èentarè bân kèyaè. Katakanlah pas èlèngghi bân Kè Said, ngabi' bârâmpa nan jârèya persiapan? 100, Kè. Dâ' iyâ pola, iyâ. 80 juta kabbhiyâghi, 20 juta bâghi ka masjid. Malè barokah. Wah, ghâjâ' laèn, Kèyaè. Ghâjâ' laèn, Pak. Kabbhiyâghi, iyâ. Terutama mon binè'an, mon makabin ana'an, kan kabbhi bâdâ. Sè mellèya seragam. Ghi, agam seragam, zih. Aduh, apa kapel? Aduh, kapelan. Agam seragam nèng dâ' iyâ rowa. Sè lakè' ta' èsalènè. Sarongnga pagghun teppa' ka sarong sè cè' sabbhâr rowa. Gajah duduk la ta' jâgâ sakalè. Aduh, mon binèna, ya Allah, sè dâ' iyâ, dâ' iyâ. Aduh. Nah, glowing. Glowing nasè' ghuring. Mangkana. Torè, bâli polè. Ghi, bâli polè. Fatihaen. Sampèyan makè ta' rèng-parèng napa ka Haji Sarip, Fatihaen. Du'aaghin, dhâr lanjhâng omor. Dhâr sehat wal afiat. Keluarga besar dhâr lanjhâng omor, sehat wal afiat. Mon kadhâ' nèka sampèyan pèlak ka ghuruna Fatihah malolo ta' bu-ambu, insyaallah sampèyan bhâkal èpalancar rejekkèna. Buktèyaghin, oca' ghulâ pola mè' kèng sala. Rèng seppo duwâ'ân patobu dâri Fatihah. Rèng seppo duwâ'ân patobu dâri istighfar. Poko'na pakenceng sampèyan sè narèma rejekkè. Jhâ' mangkèn èghilling tabhâlik, Pak. Acabis ka asta-asta padâ pa' mandhâman, kapan kabbhun ta' tao entar. Dhâbuna Kè Sattar, pas salèpan dimma rè toy. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Paè kowa. Ghulâ kè kowa. Kèng ta' tao sa Fatihah, akè mon ka eppa' ka embu', kè. Èbèrri'na modâ bân ghulâ. Empèyan mon ta' tao nèka para' sara ghâllu. Dâ' iyâ, yu. Nèka kobhurân, dâ' ghi. Yâ, enten bânnè nèka lècak. Nèka kobhurân. Ghun angghep rowa, ra. Kobhurân eppa'. Empèyan ngolok salam ghâllu. "Assalamualaikum," sanèka. "Ya ahlal kubur," sanèka. "Warahmatullahi wabarakatuh." Iyâ. Ta' osa la jhâng-lanjhâng, jhâ'. Paghi wa inna insyaallah bikum lahiqun. Wa antum lan wa bu, ta' apal, jhâ'. Jhâ' lambâ' ta' sakola. Dhâddhi ngala' bâdân bhâi. Marè sanèka, Bu', pas maca Fatihah, yâ. Bârâmpa kalè? Sakalèyan, jhâ' nya'-bânnya'. Pas sataonna, marè maca, angka' tanangnga. Ya Allah, bâcaan sè ghi' bhuru ghânjhârânna atorraghi ka eppa' sè sobung omor bân sadhâjâna ahli kobhur sè bâdâ ka'dinto. Al-Fatihah. Pas molè. Dâpa', dâpa'. Dâpa'. Bâh, Fatihah ghulâ sakalèyan, Kè Musleh. Ma' ahli kobhur mèlo kabbhi. Mèlo bârâmpa, Kè Musleh? Sarapat-rapat èbâng. Adâ'. Dâpa' saparapat. Jhâ' èpon dâpa', dâpa'. Nèka dhâbuna Ibnu Hajar Al-Haitami, dâpa'. Arapa polana? "Fahuwa laiqu bi sa'ati rahmatillahi ta'ala." Arèya lebbi pantes dâri sakèng lowassa rahmat Allah. Rahmat Allah nèka lowas. Ta' bisa ghun pang-lowangè ghun Fatihah nèng sakalèyan. Dâpa', dâpa'. Entar ka astana. Sabâb nyèng Mukhtarul Ahadits èsebbhuttaghi, sapa orèng sè kaloppaèn adu'aaghi rèng seppo duwâ'ân, maka orèng jârèya èjhâmin bân Allah èbhâghâ' rejhekkèna. Bhâghâ'. Sè la ta' lancar rejhekkèna pas nyala'aghi Allah. Pas kodhu ngoca' sanèka, ghuru. Mara ko' korang apa? Ko' jhân soro maca shalawat nariyah 4444, tang dhi' dâlâ talambâs ka 5000. Ma' adâ' apa, ma' adâ' apa. Engko' jhân soro abhâjâng, bhâjâng duha, tang dhi' dâlâ ta' ètemmo raka'atta ko'. Yâ mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng. Mara ko' ma' adâ' apa? Jhâ' nyala'aghi Allah, jhâ'. Berarti bâdâ sè konslet jârèya. Mon bâdâ nèka lampu nèka odi', sound system ta' odi', dhinèng diesel odi', kan berarti bâdâ saluran sè bâghâ'. Berarti bâdâ sambungan sè bâghâ'. Napa mungkin sambungan sè bâghâ'? Ta' enga' ka rèng seppo duwâ'ân, ta' enga' ka ru-ghuruna.